¿qué es la verdad?, preguntó Pilato. Juan 18:38. Esa pregunta hubiese sido hecha en mis tiempos, hubiese buscado en Google y le hubiese dicho que la verdad es la realidad entre una afirmación y los hechos. Esto es una definición muy coherente, pero el Señor Jesucristo es más grande que cualquier idea que el ser humano puede expresar, según nos enseña su palabra en Juan 14:6. Jesús dijo: yo soy el camino, la verdad y la vida. Nadie viene al Padre sino por mí. Entendiendo esto, creo que la pregunta correcta hubiese sido: ¿quién es la verdad? Como ya nos pudimos dar de cuenta, encontramos que Cristo es la verdad. Y siendo la verdad, también dijo: yo soy el camino. Fue tajante en su respuesta. Si él hubiese dicho: yo soy un camino, a la humanidad le quedaban otras posibilidades. Cualquier otro camino diferente que el hombre pueda tomar pretendiendo llegar al cielo solo conllevan al engaño, y como es bien sabido que la verdad en muchas ocasiones incomoda, por ese motivo él, su palabra y sus seguidores son blanco constante de ataques físicos y verbales por los hijos de la mentira. Ya que si bien es cierto que Cristo es la verdad, en su polo opuesto está el padre de la mentira, que la Biblia lo llama Satanás. Y así como los hijos de Dios defendemos esta palabra, también los hijos del diablo, los hijos de la mentira, atacan la palabra, pues cada hijo hace lo que su padre hace o le ha enseñado a hacer. También Jesucristo agregó: yo soy la vida. Si tú no tienes a Cristo en el corazón, por más que te muevas y grites, estás muerto como lo estuvimos nosotros antes de que fuésemos rescatados. Eso es lo que enseña la palabra en el libro de los Efesios capítulo 2 del verso 1 al 2. Y Él os dio vida a vosotros cuando estaban muertos en vuestros delitos y pecados, en los cuales anduvisteis en otro tiempo, siguiendo la corriente del príncipe de la potestad del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Tú puedes ser todo lo religioso que quieras, pero sepa una gran verdad: ninguna religión te va a salvar. Tú necesitas desarrollar una relación con Jesucristo y vivir tu vida de acuerdo a su palabra, pues en Cristo hay coherencia entre lo que dice y lo que hace. Él dijo: yo soy la vida, y le da la vida a los muertos. Coherencia total.